Cafodd Kirsty ei chyfeirio i'r raglen At Track gan y Canolfan Byd Gwaith. Mae Kirsty yn 22 mlwydd oed ac yn byw yn ardal Arfon yng Ngwynedd. Nod Kirsty oedd ffeindio gwaith a symud i fewn i dŷ ei hun. Drwy cefnogaeth 1-1 gan Glyn, cynghorydd ymgysylltu At Track, trafodwyd beth oedd yn rhwystro Kirsty rhag bod mewn cyflogaeth. Dywedodd Kirsty nad oedd ganddi lawer o hyder yn ei hun. Nid oedd ganddi lawer o brofiad gwaith, ac roedd diffyg sgiliau a chymwysterau yn rwystyr mawr iddi symud ymlaen. Datblygodd Kirsty gynllun datblygu personol oedd yn mynd i'r afael ar rhwystrau hyn. Cymerodd Kirsty berchnogaeth o'i chynllun ac yn ei dro rhoddodd hyn hyder iddi allu gosod amcanion i'w hun a gwneud penderfyniadau. Dechreuodd Kirsty fynychu'r hwb yng Nghaernarfon, ble cafodd gyfle i gymdeithasu, magu hyder i siarad efo pobl eraill a datblygu sgiliau byw yn annibynnol. Dechreuodd Kirsty gymryd rhan mewn sesiynau cerdded efo Donna, mentor ymgysylltu At Track. Roedd hyn yn rhoi'r cyfle i Kirsty weithredu'r 5 ffordd at les. Gyda chefnogaeth At Track, mynychodd Kirsty gwrs Get Skilled Up yng Ngholeg Menai. Drwy fynychu'r cwrs, datblygodd Kirsty sgiliau cyfweld, chwilio am waith a chyfathrebu. Roedd cwblhau'r cwrs yma mewn awyrgylch mwy anffurfiol yn hwb fawr i hyder Kirsty. Trefnodd At Track brofiad gwaith i Kirsty i ddatblygu ei phrofiad o fyd gwaith. Yn dilyn y gefnogaeth yng ngham 1, 2 a 3, roedd Kirsty mewn gwell sefyllfa i chwilio am waith. Cefnogodd At Track Kirsty i geisio am swyddi drwy mynychu ffeiriau gwaith lleol. Roedd Kirsty hefyd yn defnyddio'r cyfrifiaduron o fewn yr hwb i chwilio am waith. Drwy cydweithio yn agos gyda hyfforddwr gwaith Kirsty, trefnodd y Ganolfan Byd Gwaith leol gyfnod prawf iddi ym Mhremyr Inn yng Nghaernarfon. Cefnogodd At Track Kirsty yn ystod y cyfnod hwn drwy trefnu cyfarfod efo'r rheolwr a paratoi Kirsty ar gyfer y cyfle. Yn dilyn y cyfnod prawf, llwyddodd Kirsty i gael swydd fel glanhawraig blaen tŷ gyda'r cwmni. Mae Kirsty bellach mewn gwaith ac wrth ei bodd. Bu'n ysbrydoliaeth ei chwaer sydd bellach wedi symud i gyflogaeth ei hun ar ôl cyfnod o fod yn ddi-waith. Drwy weithio mewn partneriaeth hefo'r coleg, y Ganolfan Byd Gwaith a'r gweithwyr cymorth ieuenctid, cynllunwyd pecyn cefnogaeth oedd yn helpu i Kirsty symud ymlaen ar hyd y llwybr i gyflogaeth.